Maromak nia dame, Na'i Maromak nia grasa hamutuk ho ema ida-idak. Ohin ha'u hakarak ko'alia uitoan kona-ba pasadu, buat ne'ebé ke ha'u tenke haluha, no buat ne'ebé ke ha'u labele haluha. Iha pasadu, ha'u hakarak dehan katak ita hotu iha pasadu. Saida maka ha'u tenke haluha iha pasadu? Ha'u tenke haluha kona-ba pekadu. Bíblia dehan katak se ita konfesa ita-nia pekadu, Na'i Jesus prontu atu fó perdaun. Saida maka ha'u tenke haluha iha pasadu? Ha'u tenke haluha katak hahalok ne'ebé aat, ke ha'u halo, ke ita halo, ou ke ema ruma halo mai ita. Ita tenke haluha buat ne'e. Saida maka ha'u tenke haluha iha pasadu? Ha'u tenke haluha katak buat ne'ebé aat akontese. Ita hotu iha pasadu. I dala ruma ita la hatene hanesan haketak ou hadook an. Dala ruma buat ne'ebé akontese iha pasadu ita hakarak lori mai iha prezente. Keta halo hanesan ne'e. Ita-nia prezente, Na'i Maromak hakarak halo mudansa, hodi ita hetan susesu iha futuru. Saida maka ha'u labele haluha iha pasadu? Ida-ne'e importante. Saida maka ita labele haluha? Ita labele haluha katak Jesus mate iha krús, hodi fó salvasaun mai ita. Entaun, keta haluha, Jesus mate iha krús, hodi kasu ha'u-nia sala, hodi kasu ita-nia sala. Entaun, ita-nia Jesus, nia mak Salvadór. Saida maka ha'u labele haluha iha pasadu? Ha'u labele haluha iha pasadu, tanba ohin ha'u iha prezente di'ak, tanba iha pasadu Na'i Maromak uza ema ne'ebé di'ak, ema ne'ebé ho laran luak, hodi abensoa ha'u. Nune'e maun-alin sira, iha momentu ida-ne'e ha'u hakarak enkoraja ema ida-idak ne'ebé rona mensajen ida-ne'e, hodi dehan, buat ne'ebé akontese iha pasadu, se ita haree katak buat ne'ebé di'ak, ok. Mai ita hanesan hanoin lai. Maibé se buat ne'ebé la di'ak, soe. Jesus hamutuk ho ita. Jesus prontu atu fó perdaun ba ita-nia sala. Jesus prontu hodi fó mudansa i hodi fó moris, moris foun ba ó-nia família, no mós ba ita-nia moris rasik. Maromak fó bensaun.